Gengh mbuo jiez gorn se mbuo mangc maiv haaix nyungc ninh zanc nyei gorngv jienv naaiv, ziangh hoc mv ndongc haaix dauh mbuo manc-manc doqc jienv mingh. Ih zanc nyei fiev jienv gorngv, sou wuonh yiem naaiv, yiem maaih la'nyauv nyei ziangh hoc, standing firm during difficult times. I don't know what to preach really, but today seems to be the perfect subject to talk about how to be firm in what you believe, even during difficult times. Okay. So, doesn't matter who we are, where we are in the social or economic standing. Mv gunv gorngv mbuo benx haaix nyungc mienh oc, mbuo butv zoih mienh, mbuo maaih cong-mengh nyei mienh, mbuo maaih mengh dauh nyei mienh fai mv maaih mengh dauh nyei mienh, or where we are in the educational level, where we are in, mbuo doqc sou ndongc haaix hlangv, whether we are believers or not, mbuo doqc sou ndongc haaix hlangv, mbuo sienx Tin-Hungh sienx nyei mienh, mbuo maaih ziangh hoc mbuo buangh, haih buangh zuqc ndau wuov la'nyauv nyei sic oc. Doesn't matter where we are, who we are, what we are, we always will, from time to time, face hardship and difficulties. Some to some degree, some face multiple times. Okay, maaih nzunc baav mbuo da'baav mienh buangh zuqc camv nzunc nyei, maaih deix yaac gauh seix, maaih deix yaac mv gauh seix, deix hnangv nor. Mv baac when we face difficulties, or when difficulties come in our way, mbuo buangh maaih nzaic zinh maaih la'nyauv nyei sic daaih mbuo nyei nza'hmien nor, mbuo mbuo maiv haih hnamv haaix nyungc. The first thing that comes our mind when we face difficulties is we start to worry. Mbuo buangh zuqc nzaic zinh la'nyauv nyei sic nor, da'yietv diuc nor mbuo yiem mingh gorngv-fangv mbuo hnamv taux naaic la'nyauv nyei sic mbuo haiz nzauh, nzunc naaic nzauh. We worry, we are fearful, mbuo gamh nziex. And mbuo maaih ziangh hoc mbuo yaac qiex jiez caux jienv nyei, qiex jiez gamh nziex aengx caux maaih wuov lungh hluotv oc, ndau wuov doubts. We have doubts, eh? When there's difficulties, we feel all those feelings all together, okay? We doubt ourselves. Mbuo maaih lungh hluotv nyei mbuo ganh nyei nza'hmien, mbuo ganh hnamv daaih nyei jauv. Okay, we blame ourselves. Mbuo guaix mbuo ganh weic zuqc weic laaix yie zoux cuotv daaih fai, weic laaix yie, weic yie mbuo sai haaix yie zoux buangh zuqc naaiv fai? Okay. Is it because of I, because of myself or us that caused the difficulties? Okay, we blame ourselves, and sometimes we blame others. Okay, mbuo, mv deix mbuo mv zeiz guaix mbuo ganh, maaih deix mbuo guaix mienh, nuqv mienh aqv, nuqv gorngv naaiv yie buangh nyei hoic yie sic weic mienh hnangv nor. Okay. Mbuo maaih ziangh hoc qiex jiez. We get angry. We get angry at ourselves. We get angry at the people. Okay, mbuo qiex jiez bun mienh, qiex jiez bun mbuo ganh. Okay. And we get angry at the situation. Mbuo qiex jiez bun dongh wuov mbuo haih norm sic la'nyauv nyei sic. Okay. We get angry at the situation and get angry at everybody else. Okay. But as Christians, when we doubt ourselves, mbuo benx Yesu nyei mienh, zien mbuo benx Yesu nyei mienh, norm ziangh hoc nor mbuo maaih wuov lungh hluotv, mbuo ganh nyei nza'hmien buonc aqv. We have doubts in our faith. Mbuo maaih lungh hluotv yiem ndau mbuo sienx fim nyei jauv, mbuo la'kuqv nzengc diuc jauv. Longx-longx mv gunv jiex mbuo zungv la'kuqv nzengc Tin-Hungh. We, not only that, we actually forget about God. God existed. Okay, hnangv nor. Okay, mbuo ih hnoi maaih i buo i joux domh waac, kuv waac hnangv. Today we look at two words, two teachings from the situation that we were facing. Okay. Number one, da'yietv diuc, at times like this, we need to remember the faithful. Okay. Maaih nzaic zinh maaih la'nyauv nyei sic mbuo zuqc jangx taux, mbuo zuqc zimh mangc mbuo zinh ndaangc loz-hnoi dongh haaix dauh buangh jiex dongh wuov la'nyauv jiex nyei sic, ninh yaac haih duqv hingh jiex hnangv nor, mbuo mangc hnangv nor. Okay, those who experience terrible difficulties, but Lord gave them grace. Okay, norm ziangh hoc naaic ninh, mbuo zuqc mangc nzuonx nqaang maaih haaix dauh dongh wuov buangh jiex gengh la'nyauv nyei sic, zuqc daic nyei sic, mv baac ninh haih hingh jiex weic hnyouv, weic Tin-Hungh. Okay, weic Tin-Hungh hnangv nor. But the Lord gave them grace to endure and saved them because they were resolute in their faith. Mv deix mienh naaiv maaih haaix nyungc, maaih haaix nyungc gaax ninh sienx fim ndongc naaic longx oc, mbuo zuqc zaah mangc. At times of difficulties, we have to look at those people and examine why, what the reason is. Okay, mbuo mangc naaiv yiemc, i ziex yiemc Ging-Sou naaiv ndaauv deix dien nyei doqc daaih liuz nqa'haav daaih mbuo mangc, yie doqc naaiv wuov janx waac liuz, yie mv doqc mienh waac naaiv ndaauv haic. Okay. Weic haaix diuc mbuo souv wuonv? Okay. Reasons being firm in faith. What's the reason that we stand firm in the things that we do when we face difficulties? We have no one to rely on. Why should we be so firm in our understanding of, you know, of our faith? Okay, why is that? Let's look at a couple of different people, but one of the very, very important person that suffer a lot is Paul. Okay? Mbuo mangc wuov, mangc zinh ndaangc hnoi nyei maaih dauh wuov, dauh apostle Baulo, ninh gengh buangh zuqc la'nyauv nyei sic, nzaic zinh nyei sic, ba'laqc camv jiex ndaangc. Mbuo mangc gaax ninh hnangv nor weic haaix nyungc ninh ndongc naaic yaac sienx fim, ndongc naaic longx, ninh maiv haih guangc Tin-Hungh. Weic haaix diuc? Mbuo mangc naaic, da'nyeic wuov Ko^lin^to Sou oc, da'5 zaang da'1 mingh lorz da'10, mbuo maaih mienh waac doqc jienv mingh oc. For we know that if the earthly tent we live in is destroyed. Naaiv ninh gorngv taux mbuo naaiv, yiem naaiv baamh gen mbuo ziangh jienv nyei, yiem wuov ndopv-liuh naaiv se benx mbuo nyei sin zaangc. Ninh gorngv naaic, we have a building from God. Tin-Hungh zeix jienv zoux jienv biauv bun mbuo, an eternal house in heaven, yietc liuz nyei biauv yiem wuov tin-dorngh. Not built by human hands, mv zeiz mbuo baamh mienh zoux daaih nyei. Meanwhile we groan, longing to be clothed instead with our heavenly dwelling. Gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen maaih la'nyauv nyei sic, mbuo zuov mv duqv taux maaih hnoi mbuo yietc liuz mbuo duqv bun wuov Tin-Hungh nyei biauv daaih gomv jienv mbuo, bun mbuo haih duqv yiem naaic. Because we are clothed, we will not be found naked. Weic zuqc mbuo maaih biauv yiem, ninh gorngv mbuo sin zaangc, mbuo yiem wuov tin-dorngh nyei dorngx, mbuo duqv yietc liuz nyei yiem, mbuo maaih yietc liuz nyei yiem, mbuo weic hnangv naaic mbuo maiv zuqc gaengh nyei yiem. For while we are in this tent, weic mbuo naaiv, yiem naaiv baamh gen nyei yiem jienv mbuo buonv-sin, we groan and are burdened, weic zuqc naaiv mbuo zuqc buangh zuqc la'nyauv nyei sic, because we do not wish to be unclothed, but to be clothed instead with our heavenly dwelling. Mbuo horpc zuqc naaiv mbuo maiv dungx mauv, maiv dungx mauv mbuo nyei sin zaangc nyei naaiv baamh gen nyei ga'naaiv. Mbuo oix zuqc kungx hnamv taux wuov Tin-Hungh nyei yietc liuz nyei biauv, yietc liuz nyei buonv-sin hnangv naaic. Number 5. Now the one who has fashioned us for this very purpose is God. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyungc-nyungc zoux daaih ninh, Baulo ninh hiuv oc, ninh duqv buatc weic zuqc nyungc, Yesu heuc ninh, Yesu lorz ninh, ginv ninh daaih. Who has given us the Spirit as deposit. Tin-Hungh bun mbuo maaih Singx Lingh caux mbuo yiem, okay? Guarantee daaih mbuo hnangv naaic mbuo se maaih yietc liuz nyei dorngx yiem. Number 6. Therefore, we are always confident and know that as long as we are at home in the body, we are away from the Lord. Ninh gorngv mbuo ih zanc hiuv duqv longx nyei, hiuv duqv zaqc gorngv mbuo maaih jienv mbuo nyei buonv-sin, mbuo maaih jienv yiem naaiv baamh gen, mbuo maiv haih caux wuov, yiem wuov tin-dorngh nyei buonv-sin yiem. Mbuo maiv haih maaih i norm buonv-sin, mbuo maaih i norm buonv-sin hnangv naaic. For we live by faith, not by sight. Mbuo yiem nyanc maiv dungx gorngv mbuo bangc mbuo m'zing, mbuo ganh hnamv nyei jauv, mv baac mangc taux mbuo sienx Tin nyei jauv, mbuo mangc mv buatc nyei, dongh Tin-Hungh bun mbuo daaih wuov deix. We are confident, I say, I would prefer to be away from the body and at home with the Lord. Naaiv Baulo gorngv ninh a'hneiv nyei zoux gong, mv baac ninh oix, gauh oix camv jiex naaic ninh oix yiem wuov tin-dorngh, oix yiem yietc liuz nyei sin hnangv naaic. So we make it our goal to please Him, whether we are at home in the body or away from it. Mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux, zoux daaih zuqc bun naaic Tin-Hungh hnangv, bun tongx nimc Tin-Hungh hnangv naaic. For we must appear before the judgment seat of Christ. Hiuv duqv mbuo dauh dauh mienh maaih hnoi maaih zanc mbuo zuqc siemv, mbuo zuqc siemv. So that each of us may receive what is due for us, due us for the things done while in the body, whether good or bad. Okay. Ih zanc mbuo hiuv duqv Baulo ninh duqv buatc jiex, ninh duqv hiuv duqv longx. Weic naaiv, weic zanc naaiv ninh sienx fim daaih yietc liuz maiv haih guangc. Ninh weic naaiv ninh ndongc haaix kouv. Janx dauh ninh mingh zong dorh la'bieiv mingh zoi ninh, zorqv ninh wuonx loh, oix daix ninh ziex nzunc. Gorngv dorh la'bieiv zong, maaih norm ziangh hoc janx zuqc dorh la'bieiv zong ninh zungv guangc jienv ndau bun ninh daic, ninh zungv mv daic oc. Tin-Hungh sienx ninh cuotv daaih. Mbuo buatc ndongc naaic mv baac ninh maiv maaih guangc. Zeiz naaic zeiz yietc dauh, mv baac maaih camv dauh nyei mbuo mangc, maaih dauh wuov E^li^yaa, Elijah, ninh m'dauh naaic wuov I^saa^laa^en nyei mienh, mv baac ninh sienx dingc Yesu, sienx dingc Tin-Hungh norm ziangh hoc naaic, wuov Yesu mv gaengh daaih, mv baac sienx dingc Tin-Hungh, Tin-Hungh, ninh hiuv duqv Tin-Hungh maaih yietv maaih nyeic, gengh maaih cong-mengh dorh ninh. Mv baac ih zanc mbuo buatc yiem naaic I^saa^laa^en nyei mienh norm ziangh hoc naaic leih Tin-Hungh go, ninh mbuo ganh oix dangc ninh mbuo ganh nyei a'leiz, oix zoux ninh mbuo ganh nyei, oix ceng ninh mbuo ganh zoux hlo. Ninh mbuo buatc dongh wuov bangc Tin-Hungh wuov deix naaic, ninh mbuo dorh mingh daic daic, dorh mingh wuonx loh fai dorh mingh hoic. Mv baac ih zanc naaic E^li^yaa naaic ninh ndongc haaix sienx dingc, sienx dingc, souv dingc yiem Tin-Hungh nyei njaaux nyei jauv. Weic hnangv naaic, wuov ih zanc I^saa^laa^en nyei janx zunc ninh, lorz ninh, daix ninh hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh mv bun ninh daic weic zuqc nyungc, weic zuqc Tin-Hungh goux ninh cuotv daaih. Mbuo buatc ih zanc naaic maaih i dauh gorngv taux mbuo maaih la'nyauv nyei sic, mbuo mangc taux haaix dauh gengh buangh zuqc la'nyauv nyei sic gengh camv jiex ndaangc, mv baac ninh mbuo maiv haih guangc, souv dingc souv wuonv. Mv baac maaih camv dauh yaac maaih wuov Yopv fai Joseph fai maaih wuov Abraham fai David fih hnangv nyei. Okay, this reminds us to look at the faithful around us. Ih hnoi mbuo jangx zuqc mbuo zuqc zinh mangc, zaah mangc, bung zinh mangc gaax haaix dauh, haaix dauh yiem mbuo nza'hmien, haaix dauh mbuo hiuv, dongh haaix dauh maaih sienx fim ndongc haaix longx. We must watch how they maintain their integrity and faith during hard times. Mbuo hiuv nyei, mbuo dauh dauh baamh mienh maaih buangh zuqc la'nyauv nyei sic, mbuo bungx ndaauv ziex nyungc, mbuo la'kuqv ziex nyungc, mbuo qiex jiez ziex nyungc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc bungx zinh mangc dongh haaix dauh buangh zuqc la'nyauv nyei sic, ninh mbuo yaac sienx fim yaac ndongc haaix henv ndongc haaix longx. Their example will help us to stand. Buatc ninh mbuo souv wuonv, mbuo yaac haih souv wuonv. Mbuo mangc haaix dauh, okay, who do we look up to in times of difficulty? Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc la'nyauv sic, mbuo mangc haaix dauh? Okay, mbuo mangc mbuo ganh, mbuo mangc mbuo mienh muoz-doic fai mangc ndau laangz zaangc mienh fai mbuo mangc dongh wuov maaih sienx fim longx wuov deix. Okay. At times of difficulty, we tend to focus on unfortunate. Mbuo buangh zuqc la'nyauv nyei sic, mbuo mv jangx nyungc loh. Mbuo kungx jangx jienv dongh wuov la'nyauv nyei sic, dongh naaic sic naaic hnangv. Okay, we focus on unfortunate circumstances. Maaih deix naaic, you know, mbuo baamh mienh gorngv waac zoux sic nyei jauv, ninh guaix cuotv daaih nyei la'nyauv nyei. Mbuo maiv haih guangc loh, mangc jienv naaic hnangv, maiv hnamv taux deic nyungc hnangv nor. Or difficult people, maaih deix naaic mbuo kungx dongh haaix dauh la'nyauv deix, mbuo kungx neqv jienv dauh mangc jienv dauh gorngv hnangv, mangc jienv dauh hemx hnangv. Mbuo maiv haih jangx haaix nyungc. Mbuo zuqc mangc dongh haaix dauh maaih sienx fim longx wuov dauh, mbuo gan jienv dauh mingh. Okay, instead we should focus on both on God's faithfulness and His faithful servants so we can persevere. Okay, mbuo zuqc mangc dongh haaix dauh sienx duqv longx, mbuo gan jienv dauh mangc jienv dauh mingh. Okay, naaic cuotv da'yietv diuc. At times like this, da'nyeic joux waac, at times like this, we not only need to remember the faith or look at the faithful, but also to follow the faithful. Okay. Mbuo mv dungx kungx mangc dongh wuov, kungx jangx taux, nzamc taux dongh wuov maaih sienx fim hnyouv deix, mv baac mbuo zuqc zunc jienv ninh mbuo mingh, zunc jienv ninh mbuo nyei a'leiz zoux. Mbuo mangc doqc wuov i yiemc Ging-Sou, da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 10 lorz 11 oc. Mv baac meih hiuv duqv yie njaaux yie nyei doz-leiz, yie zoux nyei sic, yie hnyouv nyei eix, meih yaac buatc yie nyei sienx fim, yie nyei noic, yie hnangv haaix nor hnamv mienh, buatc yie diev duqv. 11, buatc yie zuqc mienh zoux doqc yaac zuqc siouc kouv. Meih yaac hiuv duqv yiem An^ti^okc Mungv, I^ko^ni^yom Mungv, Li^saa^ndaa Mungv, yie zuqc mienh zoux doqc, diev kouv haic. Mv baac Ziouv njoux yie leih ndutv naaiv deix yietc zungv sic. Naaiv Baulo gorngv taux ninh njaaux taux fungx naaiv zeiv fienx daaih njaaux taux wuov Ti^mo^ti, Ti^mo^tai, Ti^mo^ti nyei, Ti^mo^ti hnangv haaix nor, ninh hnangv haaix nor zunc nyei, Ti^mo^ti hnangv haaix nor gan ninh nyei zaux-mbiec mingh. Ninh njaaux jienv gorngv mbuox ninh kuinx ninh zanc naaic deix jiu-baang weic zuqc haaix nyungc, ninh kouv jiex ndaangc ninh zuqc mienh zeix hnangv nor, mv baac ninh maiv haih guangc, mv baac oix mienh zunc jienv ninh mingh. Mbuo oix zuqc hnangv zanc naaiv, hnangv zanc dauh Ti^mo^ti nor, Baulo nyei zaux-mbiec hnangv nor, mbuo zuqc gan jienv ninh hnangv nor. 14 wuov yiemc ninh gorngv taux, But as for you, continue in what you have learned. Naaiv ninh gorngv taux wuov Ti^mo^tai, and have become convinced of, because you know those from whom you learned from. Ninh gorngv ninh, Ti^mo^ti hiuv duqv naaiv jauv-louc weic haaix nyungc? Weic zuqc Ti^mo^ti zunc jienv ninh, gan jienv ninh mingh, hoqc jienv ninh nyei a'leiz. Fih hnangv nyei mbuo buangh zuqc nzaic zinh nyei ziangh hoc, la'nyauv nyei sic, mbuo oix zuqc gan wuov maaih sienx fim longx wuov deix. Gan sienx fim nyei a'leiz se maaih ziex nyungc jauv-louc. Mbuo mangc deix biaa nyungc jauv-louc gorngv taux maaih haaix nyungc a'leiz mbuo haih weic naaic mbuo se haih souv duqv wuonv yiem naaiv wuov baamh gen nyei la'nyauv nyei ziangh hoc. Gorngv taux naaic Ti^mo^tai se, Timothy not only understood the teachings of Paul, but imitated of Paul. Mbuo hiuv duqv naaic, Ti^mo^ti naaic mv zeiz kungx zuotc hnangv, mv baac ninh, mbuo mienh daaih zuotc fih hnangv, imitate mv baac fih hnangv nyei, mbuo daaih zuotc jienv ninh nyei zaux, gan nyei zaux-mbiec mingh. The world we live in today exists far more enticements than it was. Ih zanc mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, ih zanc naaiv ทันสมัย maaih ziex nyungc, maaih ganh nyungc ga'naaiv gaux camv jiex ndaangc daaih, bun mbuo maiv haih yietc liuz haih duqv souv wuonv weic zuqc nyungc, maaih ziex nyungc baengx jienv mbuo jiex wuov jiex naaiv, ziex nyungc mbuo oix baengx jienv mbuo. We should understand Satan employ the same technique of holding up example. Mbuo hiuv duqv Saadaan mv baac ninh mv baac longc nyungc za'eix, longc nyungc za'eix daaih lorz wuov baamh mienh zoux zorng-zengx bun ninh, bun mbuo, mbuo yietc zungv zuangx mienh zuotc ninh, ninh mv baac maaih hnangv nor za'eix. We understand the same, employ the same technique of holding up example as he seeks to corrupt the world and the church. Okay. Mbuo hiuv nyei, naaic zien nyei, mbuo mv oix gorngv taux, mv oix nzamc taux, mv baac zien nyei mbuo hiuv duqv maaih nyungc a'leiz nyei. But instead of godly examples, he promote ungodly examples in many things in our society today. Mbuo hiuv nyei, yiem naaiv baamh gen mbuo baamh mienh zoux nyei sic maaih longx nyei, mv baac dongh wuov mbuo mangc maiv buatc, dongh wuov oix zanc daaih baeng jienv mbuo ziangh diuh, baeng jienv mbuo oix mingh zoux mv horpc nyei jauv, zoux waaic nyei jauv, zoux maaih la'nyauv nyei sic, zoux cuotv la'nyauv, zoux nzaic zinh nyei sic daaih bun mbuo baamh mienh. Diuh jauv naaic maaih nyei, mbuo mv haih gorngv mv maaih dauh haiz baac baac zoux naaic bun mbuo naaic maaih nyei, mbuo zuqc bieqc hnyouv norm dorngx. Faaux ih zanc naaic Saadaan mv baac caux daaih zuotc naaic wuov Tin-Hungh longc ninh mbuo za'eix hnangv naaic zoux fih hnangv nyei. Ih zanc mbuo hiuv duqv. Okay, where are we? Okay. Okay, but instead of godly examples, he promote ungodly examples to many things in society, from business people who prey on those who already have less, to parading individuals who lack absolutely no moral value. Okay, mbuo buatc zinh nyaanh nyei jauv zoux hlo. Ih zanc naaiv mbuo mangc wuov ziex norm โรงงาน hlo jiex, ziex norm company, ninh mbuo maiv gunv taux mbuo baamh mienh maaih nyanc maaih hopv, maiv gunv taux ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo nyei ndau wuov ndie fai haaix nyungc youh wuov daaih mingh bungx ndau, doz guangc ndau ndoqv la'haaix daaih mingh laengc mienh la'haaix, ninh mbuo mv gunv taux, ninh mbuo mv geuv, ninh mbuo kungx geuv taux duqv zinh nyaanh gauh longx hnangv. Mbuo buatc maaih nyungc-nyungc leiz camv nyei naaiv, naaiv baamh gen maaih nyungc leiz camv nyei hnangv naaic, mbuo se maaih hungh jaa maaih zoux cuotv leiz-latc daaih bun wuov mienh haaix dauh zoux nyungc, oix zoux dorngc nyei jauv, ninh mbuo haih zorqv zoux zuiz hnangv nor. Mv baac maaih nyungc leiz hnangv nor, mv baac mbuo hiuv duqv, haaix gorngv, the hidden force that drives people to do evil things, it is never ending. Okay, hnangv nor. If we are going to stand in difficult times, we must walk closely with the faithful and follow their footsteps. Okay. Same as Timothy. Mbuo gorngv mbuo haih souv duqv wuonv, mbuo zuqc gan jienv duqv wuov haih maaih sienx fim longx wuov deix. Hnangv naaiv wuov proverb, wuov cong-mengh waac ninh gorngv taux 13 zaang 20, gorngv, the one who associate with the wise grows wise. Gorngv taux haaix dauh caux mienh longx mienh, maaih cong-mengh nyei mienh, wuov mbuo yaac maaih cong-mengh hnangv nor. We must invest our lives and commit to follow their examples and teachings. Okay, da'yietv diuc, zien maaih sienx fim mienh maaih njaaux Ziouv nyei waac. The faithful teach God's words. Faithful, the word, okay, say, oftentimes when we only want to hear what suits our ear, maaih ziangh hoc nor mbuo oix haiz dongh wuov, dongh haaix nyungc mbuo haiz kuv muangx, mbuo haiz haih horpc mbuo nyei hnyouv, mbuo oix muangx nyungc jauv, zien ndongc haaix, longx ndongc haaix, zeiz ndongc haaix, mbuo mv nangc oix muangx. Hnangv mbuo lorz njaaux fu'jueiv nor, njaaux ninh mbuo dorh doqc zien waac njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv longx, ninh mbuo maiv oix muangx. Hnangv nor, mbuo maaih diuc mbuo kungx oix muangx dongh wuov mbuo oix haiz nyei hnangv. Okay. Oftentimes we want to hear what suits our ears and our understanding for the sake of wanting to attract more members. Mbuo hiuv duqv naaiv baamh gen maaih jiu-baang camv nyei, maaih zunh doz mienh camv nyei, oix yuoqc mienh daaih zoux benx jiu-baang doic, benx wuov sienx Yesu nyei mienh. Mbuo gorngv waac gaam nyei, dongh mienh oix muangx nyei waac, mbuo zien zien mbuo mv geuv, mbuo gorngv gaam nyei hnangv. There are times like that. Okay, some church servants say whatever that's pleasing to the people's ears and do whatever that's attractive to people's desire. But the faithful preach the whole purpose of God, whether it was popular or not. Njaaux souv duqv wuonv nyei mienh njaaux zien waac, dongh mbuo maaih ziangh hoc mbuo maiv oix muangx nyei, mv baac mbuo zuqc muangx. Yiem naaiv wuov, mbuo mangc naaiv wuov da'nyeic Ti^mo^tai Sou 4 zaang 3 yiemc oc. Ninh gorngv taux, For there will be a time when people will not tolerate sound teaching. Instead, following their own desires, they will accumulate teachers for themselves because they have an insatiable curiosity to hear the new things. Okay, fih hnangv nyei 3 yiemc oc. Okay. Ziangh hoc oix taux mienh oix ngaengc, maiv muangx maaih gorn-buonv nyei doz, kungx oix ei ganh nyei hnyouv nyunc geh lorz fin-saeng camv nyei daaih njaaux puix ninh mbuo nyei m'normh oix muangx nyei geh hnangv nor. Maaih the faithful teach God's word, maaih wuov zien, zien maaih sienx fim nyei mienh njaaux Ziouv nyei waac. Da'nyeic joux, da'nyeic nyungc leiz. Faithful people live transparent lives, clear for others to see. Maaih sienx fim nyei mienh se maengc njang nyei, ninh mbuo zoux sic njang nyei, bun mienh kuh buatc, kuh samc, maiv nyungc bingx. Mbuo buatc da'yietv, maaih benx zorng-zengx mbuo buatc nyungc zeiv se mbuo buatc Baulo nyei maengc zeiv oc. Paul's life through his teachings, the difficulties endured yet unflinching in his faith is clear for us to see. Mbuo buatc Baulo ninh njaaux nyei jauv, ninh zoux nyei sic, ninh diev kouv, mbuo buatc duqv zien, buatc duqv cing. When we sin, we lose that transparency. Mbuo maaih nyungc ga'naaiv bingx, maaih nyungc baav ga'naaiv bingx naaic, mbuo mv haih, mbuo nyei maengc, mbuo zoux nyei sic mv haih njang nyei bun mienh haih buatc aqv, bun mienh haih kuh buatc. Da'yietv diuc mbuo mangc wuov good example hnangv ndau wuov, when Adam and Eve sinned, mbuo zinh ndaangc mbuo buatc wuov Aa^ndam caux Ewaa, ninh mbuo zoux dorngc sic. Da'yietv diuc ninh mbuo zoux haaix nyungc? Daauh diuc ninh mbuo zoux haaix nyungc? Ninh mbuo lorz lui-houx zuqv jienv, bingx, oix zuqc bingx. Mv zeiz gorngv Aa^ndam caux oix zuqc bingx Ewaa, mv baac ninh mbuo oix zuqc bingx jienv ganh doic, bingx jienv Yesu, bingx jienv Tin-Hungh oc. Weic nyungc, weic zuqc ninh mbuo zoux dorngc, ninh mbuo nyaiv. Mbuo maaih sienx fim nyei mienh maengc njang nyei, maiv maaih dauh dauh la'nyauv sic, la'hlopv nyei sic daaih bun mbuo bingx. Mbuo oix zuqc bingx hnangv nor, mbuo maiv zuqc bingx. Are we practicing secret life or living transparent life? However, when know that the more we come to know Christ, mbuo gorngv mbuo fatv jienv Yesu nyei mingh, ninh njaaux nyei waac mingh, gauh fatv ninh, mbuo nyei maengc zeiv gauh njang jienv mingh. Mienh buatc mbuo gauh kuh buatc mbuo, weic zuqc mbuo maiv maaih dorngx bingx, maiv nyungc bingx. The more we begin to live in the light and walk in the light, the more we bring light to others. Hnangv nor, mbuo mangc wuov Yo^han Sou, Yo^han Sou 1 zaang 7 yiemc. Ninh gorngv, But if we walk in the light as he himself is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus, his Son, cleanses us from all sin. Mbuo maiv dorngc sic, mbuo daaih baamh mienh, mv baac mbuo ninh fatv jienv Yesu mingh, mbuo nyei maengc nzang jienv mingh, mienh kuh buatc, maiv maaih nyungc zuqc bingx. Duqv zuqc maaih buo biei นาที. Da'faam diuc, zien maaih sienx fim mienh kungx oix hiuv Ziouv nyei nyungc-nyungc caux tongx nimc ninh. Faithful focus on knowing God and pleasing Him. The faithful are not driven by money or by praise of men, but only knowing God and pleasing God. Mbuo buatc Baulo ninh nyei fiem-fingx hnangv naaic, ninh a'leiz hnangv naaic, ninh maiv maaih haaix nyungc gorngv ninh oix zoux, mv baac da'yietv diuc ninh yietc nyungc nduqc diuh hnangv ninh oix zoux, ninh oix mbuox baamh mienh gorngv ninh duqv buatc jiex, ninh duqv hiuv jiex zien nyei. Nyungc-nyungc mbuo zoux, mbuo zuqc tongx nimc Tin-Hungh, mbuo cingx daaih haih souv duqv wuonv. Mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux, mbuo tongx nimc mbuo ganh, tongx nimc mbuo nyei maaih mengh dauh nyei mienh, mbuo maiv haih maaih wuonv, mbuo maiv haih dorh naaic daaih jaiv mbuo ganh nyei wuov maaih la'nyauv nyei sic. Da'feix diuc, zien maaih sienx fim nyei mienh maaih Singx Lingh bun nyei fuqv. Faithful bear the fruits of Spirit. Faithful, the fruits of Spirit. Hnangv ndau wuov longx nyei jauv, mbuo maaih hnamv nyei mienh, maaih tongx nimc nyei mienh, maaih korv-lienh mienh, maaih a'hneiv mienh nyei jauv. Deix naaic mbuo benx biouv mbuo nyei maengc. Baulo ninh njaaux diuc jauv hnangv nor. Mbuo mangc Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 22. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness and self-control. Against such things there is no law. Okay. So are we willing to model our life after people like Paul? Or are we willing to model our life after people we like, that we see on TV, so things like that? Okay. Mbuo oix duqv tin-dorngh Tin-Hungh nyei biouv, mbuo zuqc maaih hnamv, maaih hnamv ninh mienh, maaih korv-lienh mienh, maaih tongx nimc mienh, maaih nyaangc mienh nyei jauv. Faithful not only accept the sufferings of Christ. Naaiv deix jienv jiex mv diuc naaiv. Mbuo doqc dangh mbuo mangc taux jienv mienh gaax. Naaic wuov Gong-Zoh sou, Acts chapter 14:19. Okay, but Jews came from Antioch and Iconium, and after winning the crowds over, they stoned Paul and dragged him out of the city, presuming him to be dead. Okay. Hnangv yie gorngv nor jangx, mienh ba'laqc jitv jiex ninh, dorh ninh mingh zong, mv baac ninh maiv tuix bouc ninh, yietc liuz sienx jienv ninh, ninh maiv guangc Tin-Hungh, maiv guangc Yesu. Yietc liuz njaaux jienv Tin-Hungh nyei waac mingh, njaaux jienv Yesu nyei waac mingh, weic zuqc ninh hiuv duqv, ninh hiuv duqv dingc hnangv jangx mbuo doqc wuov ninh gorngv weic haaix diuc ninh sou wuonh yiem naaiv, sou wuonh yiem wuov Tin-Hungh nyei nza'hmien, weic ninh hiuv duqv dingc. Yiem naaiv mbuo baamh gen daaih, meih nyei sin zaangc benx hnangv naaiv wuov ndopv-liuh nor dangh baav hnangv. Mv baac ninh weic naaic ninh hiuv duqv zien, ninh daaih yietc liuz maiv guangc, maiv bungx ndortv, maiv bangc taux ga'nyiec mienh nyei haaix nyungc, ndongc haaix mienh ndongc haaix zeix ninh, mv baac ninh maiv guangc hnangv nor. Okay, Paul willingly accepted these trials without being angry. Ninh maiv maaih qiex jiez, ninh a'hneiv nyei zoux. And God saw others. Ninh maiv qiex jiez bun Tin-Hungh, maiv qiex jiez bun haaix dauh. God gave him the grace to endure. Tin-Hungh bun ninh maaih cong-mengh, maaih Singx Lingh, bun ninh haih diev duqv. Okay? God treats us the same today. Tin-Hungh mangc mbuo fih hnangv naaiv ih hnoi. He knows that we can and cannot do. Ninh hiuv duqv mbuo haaix nyungc mbuo diev duqv, diev mv duqv. Ninh maiv bun mbuo doh naanc, kouv naanc jiex ndaangc. Okay? If we are able to stand in difficult times, we must not only remember the faithful. Mbuo gorngv mbuo haih souv duqv wuonv, mbuo maiv dungx, maiv kungx gorngv mbuo oix zuqc jangx taux duqv wuov, mangc taux, zaah taux duqv wuov, souv duqv wuonv wuov deix hnangv. Mv baac mbuo oix zuqc gan jienv ninh mbuo mingh, gan jienv ninh zoux bieqc mingh. We must walk close beside them and imitate them. Okay? There will always be forces from the outside the church, as seen through Paul's experience. Mbuo hiuv duqv nyei yiem ga'nyiec nyei la'nyauv nyei sic daaih, hoic mbuo baamh, hoic mbuo sienx Yesu nyei mienh. But they are also coming from the inside. Mbuo hiuv duqv la'nyauv nyei sic mv dungx, maiv zeiz kungx yiem ga'nyiec cuotv daaih hnangv, mv baac mbuo yiem naaiv ga'nyiec mbuo maaih cuotv nyei. Mbuo ganh zoux daaih hoic mbuo ganh hnangv nor maaih nyei. We are good at tearing things down. Mbuo naaiv haaix nyungc, mbuo baamh mienh maaih nyungc a'leiz, kungx daanh mienh, bungx mienh ndortv, tearing people down, tearing things down. Make others feel miserable. Zoux hoic bun mienh qiex jiez, bun mienh haiz maiv maaih baengc yiem. Mbuo maaih nyungc a'leiz, mbuo maaih nyungc cong-mengh oc, mbuo baamh mienh maaih nyungc cong-mengh. But we are also capable of lifting others up. Mv baac mbuo maaih baan zeic, maaih cong-mengh, haih dorh mienh daaih, haih tong nimc mienh, haih yungz mienh, haih bou mienh jiez sin daaih hnangv nor. Bring joy and unity to people. Mbuo haih dorh mienh daaih yiem zunh, haih dorh mienh daaih juangc jienv zoux sic. Hnangv naaic mbuo yietc zungv, mbuo maaih baan zeic haih dorh mienh daaih yiem zunh, juangc jienv zoux sic. Mbuo cingx daaih hnangv naaic mbuo cingx daaih hingh jiex haih souv duqv wuonv. Yiem nzunc nor waac se benx ganh. In conclusion, to stand firm in difficult times, you must remember those who were unflinching in their faith in times of unbearable difficulties. Hnangv yie gorngv nor, yiem nzunc nor waac, Mbuo maaih la'nyauv nyei sic camv haic, mbuo zanc-zanc maaih buangh nyei. Maaih deix buangh gauh camv deix, maaih deix buangh gauh zoqc deix, maaih deix buangh gauh hengv jiex, maaih deix buangh zuqc gauh longx haic jiex. Hnangv nor yaac maaih, mv baac mbuo maaih buangh nyei hnangv nor. Mv baac mbuo yietc liuz maiv dungx guangc, unflinching, that means mbuo souv dingc maiv haih guangc aqv. Mbuo hiuv duqv zien hnangv nor, hiuv duqv zien mbuo maaih sienx fim nyei jauv. Follow their example, mbuo zuqc gan jienv ninh nyei zaux-mbiec mingh. Continue to abide by the words of God, mbuo zuqc yietc liuz muangx jienv Tin-Hungh nyei waac, gan jienv Tin-Hungh waac nyei zoux. You must expect difficulties in life. Mbuo mv dungx gorngv haaix zanc hnamv jienv gorngv, o, duqv njien-youh loh. Mbuo zuqc hnamv gorngv mbuo oix zuqc buangh aqv, oix zuqc buangh. Ih hnoi mv buangh naaic, o, yie taux haaix zanc haih buangh la'nyauv nyei sic naaic. Mbuo zuqc buangh, mbuo expect, okay, we expect difficulties in life. We will not know how to stand firm without going through them. Mbuo oix zuqc gengh, oix zuqc expect, oix zuqc mbenc jienv, oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo gengh buangh aqv. Mbuo buangh liuz la'nyauv nyei sic, mbuo cingx daaih hiuv duqv hnangv haaix nor haih souv duqv dingc. Laengz zingh oc, Tin-Hungh tengx mbuo mangc.